Esselâmu aleykum, ürmetli vatandaşlar! Diqqatıñızğa Haberler afta neticeleri programması avale etile. Studiyada men, Ayşe Şulakova, çalışam. Yarım saat içinde afta devamında olıp keçken eñ müim adise-vaqialar aqta tanış etmege azırım. Tavrida trassasınıñ yañı naqliye toyumı açıldı. Kezlev şeeriniñ qasabalarında qırımtatarlar toplu yaşağan yerlerde infrastruktura nasıl inkişaf ete? Qırım fermacıları bu sene rekord derecede bereketni bekleyler. Cumhuriyetimizniñ epsi mekteplerinde soñki çañ qaqıldı. Bu ve başqa haberler aqqında yarım saat içinde seyir etiñiz. Qırım sakinleri içün nevbetteki tarihiy vaqia, endi yarın Qırımnıñ zemaneviy tarihında ilk sefer Yedinaya Rossiya adlı firqasınıñ evelden rey berüvi keçirilecek. Yarımadamıznıñ sakinleri devlet akimiyeti ve yerli öz-özüne idare etüv organlarına mebuslarnı halq namzetlerini seçecekler. İlk sefer qırımtatarlar böyle derecede faaller. Olar rey berüvden ğayrı öz namzetlerini teklif ettiler. Olarnıñ sayısı endi beş yüzge yaqın. Bu tedbirlerniñ maqsadı nasıl, rey berüv ve ne yerde keçecek ve praymerizge azırlıq nasıl keçkeni aqta nevbetteki levhamızda. Lemara Selendili er vaqıt cemaat işinen oğraşqan insan, o Qırım Cumhuriyeti yolbaşçısı yanındaki Qırımtatarlar Şurasınıñ azasıdır, qırımtatar tili inkişaf ettirilüvinen oğraşa, turğan meseleler aqta açıq ve aydın ayta, televizionda faal şekilde çıqışta buluna, birinci qırımtatar futbol komandasına qol tuta, halqımızğa daa da çoq fayda ketirmek içün rey berüvde iştirak etmege qarar aldı. Я иду кандидатом в депутаты Государственного совета Республики Крым для того, чтобы защитить свой народ, дать ему возможность полноценной интеграции в российское сообщество, дать ему возможность реабилитироваться по-настоящему. И хочу приложить к этому все усилия. Я открытая, честная и поэтому готова решать общегражданские вопросы. Это проблемы пенсионеров, проблемы молодых людей необеспеченных, людей, попавших в трудную жизненную ситуацию, проблемы многодетных семей, ну и так далее. У нас много проблем. Elvira Dadoy yaş olğanına baqmadan, devlet hızmetinde beş yıldan berli çalışa. Bu qısqa vaqıtta o Milletlerara munasebetler boyunca komitetiniñ reisi olaraq seçilgen edi. Tamam bu al Elvira Dadoynıñ evelki saylavlarda iştirak etüv qararına tesir etti. Qız, yaşlıq cemaatqa fayda ketirmek içün eñ yahşı vaqıttır degen fikirde. Очень приятно наблюдать, что современная крымско-татарская молодежь не только придерживается здорового образа жизни, но и культурно проводит свой досуг, духовно развивается. Я уверена, что благодаря эффективной работе парламентариев будут созданы все условия для того, чтобы количество молодых, амбициозных, всесторонне развитых, интересующихся ребят с каждым годом становилось все больше. Endi yarın Qırım sakinleri epsi akimiyet organlarına özleri içün kelişken namzetni seçecekler. Eñ çoq rey toplağanlar devlet akimiyeti organlarına ve yerli öz-özüni idare etüv idarelerine mebus namzetleri olacaqlar. Bunı general repetitsiyasınen qıyaslamağa mümkün. Все участки сегодня уже комиссия работает. У нас как бы полное понимание есть. И те, которые в городе участки, те, которые находятся у нас по селам, ну, мы в штатном режиме, они уже все, готовы выйти на работу. Ну, 12 у нас в селах, 11 у нас в городе, потому что согласно схеме они порезаны, и как бы многие люди уже оповещены. Namzetlerniñ de grafigi kergin. Nairi Melkonyan insanlarnen körüşüvler keçire ve munaqaşalarda iştirak ete. Onıñ esas vazifesi er bir meseleni ögrenmek ve er kesge yardım etmektir. Стараемся всегда вопросы решать. Вот 26-го результат видно будет. Я надеюсь, что все будет нормально. Мы стараемся всегда проблемы решать, жители, избиратели. Там показатель будет тот нашего работы и результат работы. Dionis Aleksanov yaşayışını köy hocalığına bağışladı, yarımadanıñ cemaat yaşayışında faal sürette iştirak ete. Esas siyasiy maqsat gençlerge vatanperver duyğusını aşlamaq, veteranlarğa ve keliri az olğan ailelerge yardım etmektir. Onıñ fikirince, bu ğayeler ve maqsadlar yarımadamıznıñ sakinleri içün faydalı olacaq. Знаю, изучаю, какая ситуация в наших поселениях в целом и в районе тоже. Есть там вопросов очень много, которые можно элементарным путем решить. Есть возможность нашу жизнь еще лучше исправить, поправить все проблемы, брать на вооружение и разрешение этих вопросов. Есть все механизмы. Evelden rey berüv aqqında yerli sakinler bileler, endi namzetler cedvelini ögrendiler, bu bazar künü rey bermege planlaştıralar. Ну да, в принципе, наверное, с женой приду. Благоустройству города, то есть уже видно результаты, строятся детские площадки, дороги ремонтируются. Ну, в принципе, пусть это все продолжается, не останавливаться на достигнутом. Zemane vaqıtta bu böyle saylavlarnıñ birinci tecribesi. Rusiyeniñ Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek bildirdi ki, bu vaqia qırımtatarlar arasında iç olmağan cemaat-siyasiy faallik doğurdı. Çeşit seviyeler boyunca evelki rey berüvde iştirak etmek içün endi 500-den ziyade adam ariza yazdı. Небывалая активность крымских татар на предварительном голосовании. Это вот такой, наверное, политический срез активности. И могу сказать, что вот эта активность еще и объясняется тем, что качественное наполнение вот тех кандидатов, которые заявились и, конечно же, имеют уже богатый опыт, авторитет в обществе. Это люди, за которых вот, ну, не будет стыдно, и уверен, что путем вот, предварительного голосования они получат поддержку со стороны населения. Это будет окончательной легитимацией вот, их представительства и поддержки со стороны населения, что, конечно же, может означать полную вот, интеграцию крымских татар в политико-правовое пространство России. Namzetlerniñ esas vazifesi akimiyet organlarınen eyi munasebetler tizmek. Bu milletimizniñ içinde olğan ğayeler amelge keçirilüvi içün. Bütün Rusiye Federatsiyasında tamam böyle yapıla. Чтобы не было таких кулуарных вещей, вот, допустим, сел политсовет, да, приняли решение, там нужно сколько, 15, 20, 30, 40, 50, сформировали список, проставили и так далее. И людям на, голосуй. Люди предварительно на них посмотрят. Вообще это предполагает, чтобы не допустить ошибок чтобы прошли те люди, которые пользуются доверием, пользуются уважением, которые действительно могут решать те задачи, сложнейшие задачи депутатской деятельности для своих избирателей. Мы осознаем абсолютно четко, что в Республике Крым роль Единой России, она особенная. Мы отвечаем и за все свершения, и мы же вынуждены отвечать и за все просчеты и ошибки. Поэтому мы прекрасно понимаем, что для того, чтобы эту ситуацию удержать вот в этом ключе, мы должны максимально серьезно относиться к любым возможностям отобрать сильнейших из тех, на кого мы можем положиться. Evelden rey berüvni tek Yedinaya Rossiya fırqası keçire, sakinler öz namzetlerini seçeler. Saylav endi yarın keçecek. Sabadan 325 saylav damartısı açılacaq. Olarnıñ adresi ve saylav okruglarınıñ sıñırları aqta предварительное голосование 2019 degen saytta malümat tapmağa mümkün. Evelden rey berüvde ğalip çıqqan namzetler Yedinaya Rossiya firqasını devlet akimiyet organları ve yerli öz özüni idare etüv devlet akimiyeti organlarına saylavda taqdim etecekler. Haberler taqımı Millet içün. 11 enişyer ve 2 üst keçit Aqyarğa yaqın yerde Tavrida trassasınıñ yañı naqliyet tüyümini açtılar. İnşaatnıñ mıqyaslığına mühbirlerimiz de qıymet kestiler. Оно имеется. Просто вот самый оптимальный вариант был. Ну, двухуровневый варианты выше. будете рассматривать Конечно, в процессе конечно, проектирования. Конечно, Собственно, надо смотрите делать. этот вариант Только тоже. так. Хорошо. Нормально. Tış hızmetçi şirketiniñ ve Qırım naqliyet vezirliginiñ vekilleri bir yıl devamında becergen işlerini haritada köstereler. Yarımadanıñ eñ büyük trassasınıñ qurucılığına tamam bu qadar vaqıt ketti. Araba aydavcıları içün Aqmescitke doğru kiriş. Em de Çoyunçı ve Baygeldi köyleri yönelişinde enişler açılacaq. Bu qısım 11 enişten ve 2 üst keçitten ibaret ve Qarasuvbazar taraftan paytahtqa kiriş yerde yerleşe. Транспортной развязки, которую только что нам показывали в районе Мазанки, то есть он сделать полноценно и через нее Yañı trassa qurucılığı leyhasında em de Aqmescitni aylanıp keçken Aluştağa yol bar. Bu enişni Mazanka köyüne yaqın yerde açmağa planlaştıralar. Rusiye naqliyet vezirligi Yevgeniy Ditrih Tavrida trassasınıñ eñ büyük naqliyet tüyümine qıymet kesmek içün şahsen yetip keldi. O em de nevbetteki basamaqlarda şosse qurucılığınıñ ketişatını teftiş etti. Все в графике движемся к тому, чтобы дать новое качество жизни, новую трассу жителям Крыма. На сегодняшний день в целом готовность трассы более 60%. Если мы успеем открыть дорогу раньше, то на достаточно небольшое время. То есть для выполнения всех работ по инженерным укреплениям потребуется достаточно длительное время. Bu naqliyet tüyümi qurulayatqan Tavrida trassasında 5 basamaqnıñ qısmı Aqmescitni aylanıp keçken yoldır. Yaqın kelecekte o yañı aylanma yolunı ve Keriç Aqmescit trassasınıñ qısmınen bağlaycaq. Qırımnı aylanıp keçken yol aydavcılar içün şimdilik qapalı olacaq. Запущены все съезды в направлении Симферополя и обратной столицы, в направлении Трудового, в направлении Урожайного. За исключением центральной части, то есть основного хода, который ведет на пятый этап трассы Таврида, обход Симферополя. Tavridanıñ beşinci basamağını 2020 senesi ekspluatatsiyağa tapşırmağa planlaştıralar. Umumen araba yolu 18 naqliye tüyüminden ibaret olacaq. Dört yolaqlı şosseniñ umumiy uzunlığı 250 kilometrden ziyade olacaq. Ruhset etilgen sürat bir saatte 90-dan 110 kilometrgece olacaq. Sultaniye Stakayeva, Ruslan Minayev, Eldar Zaitov, Millet içün. Yañı bala bağçası yollarnıñ qurucılığı ve repatriantlar içün qasaba, Kezlevde qırımtatarlar toplu yaşağan yerlerde infrastruktura inkişaf etmekte. İnspektsiyanen qurucılıq obyektlerini Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Lenur Abduramanov ziyaret etti. Episi tafsilâtlarnı Sultaniye Seytakayeva tarif etecek. Вот такая спальня. Заведующая, когда увидела, аж захлопала в ладоши. Yañı mebel, oyuncaqlar ve mektep çağına yetmegen balalar içün oñaytlı odalar. İsmail Bey qasabasındaki modul bala bağçası oktâbr ayında 100 balanı qabul etmege azır. В настоящее время садик полностью оборудован, и полотенчики, и посуда, и, разви... ну, и э, кроватки, столики. То есть он полностью оборудован. Это будет 4 группы по 25 человек. Возраст деток, которые мы будем набирать, с 3 до 7 лет. İnspektsiya ketişatında Lenur Abduramanov yañı bala bağçasında qırımtatar tilini ögrenüv içün gruppalar açmaq kerekligini qayd etti. Очень важно МКП, здесь крымско-татарское население, чтобы детки на родном языке здесь обязательно тоже была группа. А уже, да, девочки. Это будет нужно, необходимо, и это правильно. Qırımtatarlar toplu yaşağan yerlerde yollar qurulmaqta. Endi İsmail Beydeki soqaqlarnıñ bir qısmı ve Sputnik 1 mikrorayonındaki Tümen soqağında asfalt töşelgen. Şimdi ise böyle işler Qulcaqın ve Bekir Osman soqaqlarında başlanacaq. Деньги, которые ушли в бюджет Российской Федерации, сегодня возвращены. Соглашение с Минэком России подписано. Лимиты финансирования доведены до службы автомобильных дорог. С учетом этого затянулись сроки по строительству дорог в целом, но э, служба автомобильных дорог, э, как заказчик э, по данному объекту, заверил, что на этой неделе они полностью выплачивают подрядной организации объемы работ закрывают, и подрядная организация смело сможет уже ложить асфальт. Kezlev şeeriniñ içinde Aysabay adlı yañı qasaba peyda oldı. Mında repatriantlar içün 247 damartı ayırıldı. İnsanlar kerekli vesiqalarnı elde ettiler, endi abadanlaştırıluvğa keçtiler. Kelecekte elektrik energiyasını keçirmek içün 200-den ziyade tayanma yerleştirilecek. Крымэнерго города Евпатория направил в курирующее министерство, Министерство топлива и энергетики Республики Крым, соответствующие уже э, документы на согласование. Мы со своей стороны сейчас обязательно с Вадимом Даниловичем Беликом обсудим этот вопрос. И, э, как уже было озвучено, есть перспектива, что до 10 июля здесь полностью должны быть уже установлены эти опоры. İnfrastruktura inkişaf etmekte. İsmail Beyde 300 yerlik mektep ve 140 yerlik bala bağçasınıñ qurucılığı planlaştırıla. 2020 senesi ise Aysabayda suv ve gaz temin etilüv leyhası azır olacaq. Sultaniye Seytakayeva, Vitaliy Golubev, Millet içün. Bu sene Qırım fermacıları yem bereketi rekord derecege yetmesini bekleyler. Bu aqta Qırımnıñ köy hocalıq veziri Curçı ve Aqmescit rayonlarını ziyaret etken vaqıt haber etti. Levhamızda tafsilâtlı malümat. Kombayn öz işini başladı. O, otnı bir kereden em çala, em de doğray. Bu yerde iş bir daqqağa bile toqtamay. Сегодня главная задача нашего предприятия э, не просто заготовить э, и обеспечить вал, но и обеспечить э, качественной питательной смесью. Поэтому все силы направлены на это. Bu işni teşkermek içün köy hocalığı veziri keldi. Ayvan asravcılıq içün yerlerniñ keyfiyeti yüksek seviyede olmalı. Bu sene agrariyler bir gektardan eñ azdan 20 tsentner boğday yemini toplamağa planlaştıralar. Boğday qarışmasınıñ üstüni mahsus plönkanen qapatalar. O yağmur, ultrafiolet ve başqa zararlı şeylerden qorçalay. Kombayn içinde apparat bar. O yemlerni mahsus bakteriyalarnen ilâclay. Soñra olarnı bastıralar ve faydalı maddeler qoşalar. Bu al çoqqa süt elde etmege yardım ete. Сегодня мы находимся в стадии заготовки кормов. Уже заготовлено более 2000 тонн. Задача стоит 10 тысяч. Вы посмотрели, какой обновленный парк сегодня на заготовке. Это не то, что было 5 лет назад. Мы планируем до 100 тысяч тонн, э, уже где-то около 50% заготовлено. Я думаю, что при таком благоприятном году мы должны заготовить на полтора года вперед. Ruslan Seythalilov ferma hocalığında endi 30 yıldan berli çalışa. O, topraq işletilmesinden ğayrı, ayvanlar içün de yem azırlay. Onıñ aytqanına köre, traktorcınıñ işi yengil degil. Öz işini çoq yıllar devamında ilerletip, yüksek köstergiçlerge yetkeni içün köy hocalığı veziri onı fahriy yarlıqnen taqdirledi. Стараемся работать, не подводить наше начальство, которое нам доверило такую технику. И вообще хозяйство, оно, как говорится, для населения заготовка мяса, молока и молочной продукции. Bugün Curçı fermasında 360 sığır bar. Olardan 250 sağıla. Bir sutkada olar 80 biñ tonna süt elde eteler. На сегодняшний день мы получили статус племенного хозяйства, мы возобновили свое стадо и теперь уже сможем таких же, ничем не хуже голландских, то даже и лучше, которые уже адаптировались к условиям Крыма, продавать племенных животных. Qırımda ayvan asravcılığınen altı ferma oğraşa. Bugün yarımada süt mahsulatınen 40 fayızğa temin etilgen. Köy hocalığı veziriniñ sözlerine köre, yıl-yıldan bu köstergiç tek artacaq. Fatime Seydametova, Sevilya Memetova, Magomed Nestorov, Millet içün. Keçenleri Aqmescitte bedava ve gizli şekilde VİÇ hastalığını belgilegen testlerden keçmek mümkün edi. İstegenler episi ekspress-testlerde iştirak ettiler. Eñ esası ise, on daqqa içinde VİÇ statusını belgilemek imkânı oldı. Göñülliler ve SPİD hastalığına qarşı küreş merkeziniñ hadimleri Stop VİÇ SPİD adlı aktsiyanı keçirdiler. Mne такое не грозит. Это хорошо. Kerekmi, men bundan qorqmayım ve vaqtım yoq. İmmunodefitsit virusı boyunca ekspress-test keçmek ricasına Aqmescit sakinleri eñ sıq böyle cevaplardan birisini bereler. Çoqusıları VİÇ statusınen iç de meraqlanmaylar. Проходите, тестируйтесь, через пять-десять минут с номерком к нам. Bedava test ve gizli. Aman-aman 100 fayızğa yaqın doğru cevap. Sabadan berli paytahtımızda SPİDke qarşı ve profilaktika merkeziniñ araba laboratoriyası çalışa. Adamlar eki ekspress-testten birini seçeler, buña tek on beş daqqa kerek. Это слюновой тест, новшество. Результаты показывают в течение 50 минут. А этот тест по крови определяет, в принципе, тоже, да, в течение 50 минут человек уже может узнать свой результат. Stop VİÇ SPİD adlı Bütünrusiye leyhası dünya SPİD qurbanları hatırasına bağışlanğan. Rusiye boyunca VİÇ infektsiyasınıñ tarqatıluvı seviyesine köre Qırım onuncı yerni ala. Soñki 30 yıl içinde SPİD hastalığından eki buçuq biñden adam vefat etti. На данный момент можно сказать, что в Республике Крым более 11 тысяч пациентов состоит на диспансерном учете и более 6 тысяч получают антиретровирусную терапию, что составляет уже 59%. То есть мы охватили практически 60% наших пациентов лечением. Leyha tedaviylenmegen hastalıqnıñ ögüni aluvğa doğrultıla. Ekim volontörlar SPİDke qarşı küreş ve profilaktika merkezinen beraberlikte bu aktsiyanı altıncı keresi ötkereler. Я пройду эту процедуру с самого начала. Test suallerine cevap bermek içün adamnıñ yaşı ve yaşağan yeri emiyetli, vesiqalar kerekmey. Analizlerden evel ve soñ konsultatsiya ötkerile. Капелька крови вашей капается проявляющая жидкость, то есть буфер. Вот она сейчас чисто новая. Сколько нужно подождать? Минут 10-15 и тест готов. Ekspress-test bir qaç daqqa devamında öz statusını bilmege imkân bere. Смотрите, у вас одна полоска, у вас отрицательный результат, у вас в организме не выявлено ВИЧ-инфекции. Ayşe Şulakova, Vitaliy Golubev, Millet içün. Aqmescit sakinlerge bahşış olaraq evlenüv sarayı açıldı. Şeerde rayon ZAGS idaresi yarım asır devamında yoq edi. Tantanalı tedbirler rayon medeniyet evinde keçirile edi. Endi grajdanlar munasebetlerini binada resmiyleştire bileler. Tafsilâtlar ile Naciye İsayeva. Yaşlarnıñ vals oyunı Evlenüv sarayınıñ yañı binasında Mendelson valsi ayrıca tantanalı yañğıray. Rayon ZAGS idaresi paytahtımızda yarım asır devamında olmadı. Bu devirde çeşit odalar kirağa alındı, amma kiçik zallarnı Evlenüv sarayı dep adlamağa mümkün degil edi. Сегодня для нас действительно очень значимый и волнительный момент. Мы около 50 лет ждали открытия данного дела. У нас не было зала торжественных событий, поэтому мы проводили только неторжественные регистрации. И сегодня наша мечта сбылась. Мы имеем красивые, светлые, уютные кабинеты, большой красивый зал, современный архив. Вот сегодня наша мечта сбылась. Büyükçe tedbirler rayon medeniyet evinde keçirile edi. Yañı binanı bir yıldan az beklediler ve o hadimlerni quvandırdı. От лица администрации Симферополя, конечно, поздравляю всех жителей Симферопольского района с этим знаковым событием. На территории района открылся еще один ЗАГС, где молодые люди могут сочетаться браком, где вновь рожденные жители Симферопольского района будут получать свои регистрационные документы. Всем хочу пожелать любви, счастья и, конечно же, долголетия. Ad qoyuv zalı, kelin ve küyev odası, konferens-zal ve doquz mütehassıs içün iş odaları. Bu yerde grajdanlar yedi akt çeşitini elde ete bileler. Есть два огромных архивохранилища. Одно хранилище, которое хранит документы постоянного срока пользования, это до 75 лет. И самое главное, где хранится самое большое количество книг актов гражданского состояния в Крыму. Это архив, который оснащен специальными стеллажами, современными, и где хранятся уже наши с вами исторические факты. Bu yerde er yıl biñ çift öz munasebetlerini qanunlaştırıp, bu kün aqta eyi hatıralar elde ete bileler. Şimdiki vaqıtta endi 50 ariza yazıldı. Aqmescitniñ bu sakinleri tezden ömürini bağlaycaqlar. Bu tantanalı salonına olar kelin ve küyev olaraq kirip, ömür arqadaş kibi çıqacaqlar. Naciye İsayeva, Akim Bekirov, Millet içün. Cumaaqşamı künü yarımadamıznıñ episi mekteplerinde soñki çañ qaqıldı. Aqmescitteki Eşref Şemi-zade adını taşığan mektep ellige yaqın mezun çıqardı. Tantanalı tedbirlerden birisinden bizim televizion taqımımız da bulundı. Beyaz bantlar, mezun şeritleri ve közlerde quvanç. Tantanalı tedbirde otuz ekinci mektepniñ talebeleri. Bugün olar içün soñki oquv künü. Soñki çañ, dersler, beşler mektep inşasında soñki noqtanı qoya. Endi yarın talebeler 2019-ncı senesiniñ mezunları dep adlanacaqlar. Этот день для нас, скажем так, очень особенный, потому что именно в этот день мы заканчиваем школу. И с одной стороны, как бы этот день плачевный, с другой стороны, радостный. Но я считаю, что как бы не нужно расстраиваться, ведь мы в любое время можем прийти в школу, вспомнить это и двигаться дальше. Самое главное – это никогда не забывать то, откуда ты начинал свой путь. Радость и грусть, потому что это те годы, которые просто не забываются. И, наверное, я думаю, что я выпущусь и буду хотеть сюда возвращаться снова и снова. Mektep, bilgiler, birinci dostlar ve unutılmaz hatıra. Mında er bir bala öz içün bir hususiy şey tapa. Мне нравится очень школа, потому что там рассказывают много интересного. Мой любимый предмет – окружающий мир, потому что там рассказывают о растениях и животных. Замечательные уроки, веселые перемены, хорошая учительница. Bu sene Eşref Şemi-zade adını taşığan mektep kelecekte student olacaq 38 mezun çıqardı. Tezden olar Yekâne devlet imtianını tapşıracaqlar ve büyük yaşayışqa adım atacaqlar. Amma şimdi soy-sop ve ocalar yanında olar vals oynaylar. Anane olaraq tedbirde episi mezunlar içün eñ yahşı tilekler aytıldı. От всего сердца поздравляю вас с окончанием текущего 2018-2019 учебного года. Особое внимание у меня сегодня к вам, дорогие одиннадцатиклассники. С тревогой и волнением провожаем вас во взрослую жизнь. Вот сегодня у нас не просто праздник последнего звонка, а прощание с детством. Mektep yılları artta qaldı. Yuqarı sınıflılar yır icra etip, kökke toplarnı yibereler. Bu bayram mezunlarnıñ yüreklerinde hatıra olaraq qalacaq, soñra ise Men de mezun olğan edim, dep ğururnen tarif etecekler. Naciye İsayeva, Sevilya Memetova, Giray Abdullayev, Millet içün. Bu soñki haber edi. Biz ile oluñız, haberlerimizni qaçırmañız. Sağlıqnen qalıñız.